Hmasabik ah caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Tuzaan zong Pathian nih caan ṭha kan pek i April ni sarih zaan cawn ni thum ni ka hmun in thawngṭha hrawmnak caan kan hmuh caah kan i lawm. Pathian bia kan rel colh ko lai. Tuzaan ah ruahṭi ka duhmi cu Exodus a ngan panga. Exodus a ngan panga a hme pakhat in 23 tiang hi chim khawh kan i zuam lai i ka van rel duhmi cu pakhat le pahnihnak hi si lai. Moses le Aaron cu Pharaoh sinah an va kal i Bawipa Israel Pathian nih ka mi hna cu thetse ram ah biaknak puai an tuah khawh nakhnga kalter hna seh an ti tiah an ti. Faraoh nih cun Bawipa cu ahodah a si tiah a leh hna. Zeicahdah a bia cu ka ngaih lai i Israel mi cu ka kalter hna lai? Bawipa cu ka hngal lo. Israel mi cu ka kalter hrimhrim hna lai lo, a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla ka cam ta lai. Hallelujah, kan Pathian, na bia cu a nung i a ṭhawn caah Thiang Thlarau nangmah nih tuzaan zongah kan chim ṭhan law Exodus a ngan pathu panga chungin thlarau lei hlawknak kan hmuh nakhnga chimtu ngaitu kan dihlak caah thluachuahnak a thar in kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim bu in khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzaan ah a tlangtar phun in chim ka duhmi cu ka mi cu thlah hna ti si. Ka mi cu thlah hna tiah Pathian i a timi kha Zawit Pathian nih aho sinah dah a chim ti ahcun Pharaoh siangpahrang Israel mi hna a thong a sang in sal ah a tlaimi hna hramhram in rian har a hnektertu hna siangpahrang sinah khan a chim. A chimtu dingah cun Moses le Aaron kha a thlah hna. Le cute cu tuzaan ah hin van langhter ka duhmi si. Exodus cu kan theih bantukin Israel mi hna Egypt sal chung i an chuahnak tuanbia kha a si. Exodus pakhat pahnih pathum pali tiang kha kan rak chim cang i atu i panga si caan kan neih ahcun a dihlak in khan kan caan neih chung kan chim te lai i tuzaan ah a ngan panga chung hi van chim ka duhmi si. Hi a ngan panga chungah hin zeidah um ti ahcun pali in kan van chim si ahcun Pathian nih Moses kha a rianṭuantu dingah a sawm i a el lengmang a el lengmang a el lengmang a ruang tampi ruangah a el lengmang nain a donghnak ahcun el kho ti loin a um. Cu a el khawh ti lomi dirhmun ahcun Pathian nih ṭhawnnak a van chap vemi cu a upa Aaron kha biachim a thiam ngaimi a fim ngaimi Aaron kha Moses biachim piaktu ah a thiah. A fim a thiam ruangah khan Moses cungah a chiah si loin Pathian nih a auhmi cu Moses a si ko nain Moses cu pachim zong a thiam lo deuh men lai upa sinah cun a fim zong fim lo deuh kho men. Sihmanhsehlaw Pathian nih Moses cungah khan Moses kha a auh i sihmanhsehlaw biachim holh rel kai harh tuk a ti caah khan biachim holh rel a thiam deuhmi a upa tu kha a bawmtu ah a chiahmi kha a si. Le cucu sullam a nei ti kha a hnu ah tlawmpal ka van chim te lai. Le cuti tein cun Moses le Aaron cu Pharaoh siangpahrang sinah Egypt ram ah an kir i Egypt ram ah mipi hna zong kha an va ton hna i Judah hruaitu hna zong kha an va ton hna i cun Pharaoh siangpahrang sinah an kal ti kha kan hmuh. Cucaah cun pakhatnak verse pakhatnak a hme pakhatnak ah khan Moses le Aaron cu Pharaoh sinah an va kal i a ti. An va kal tikah hin an taklawng in an kal lo. An va kal tikah hin an i kenmi a um ti hi fiang tein kan hmuh. Zeidah an i ken hnga? Zeidah ti hi mithmuh ah hin an i ken hnga asiloah chunglei in zeidah an i ken hnga timi kha Moses le Aaron an va kal i an i kenmi te kha a biapi tukmi si. Cucu zeidah si tiah cun anmah ruahnak kha a si lo. Anmah chungchuak thil zong kha a si lo i anmah i an serchommi bia le hla zong kha a si lo i annih cu a phurtu sawhsawh an si ti kha an i fiang i a fialtu pa hi a kentertu hna pa hi Zawit Pathian a si ti kha an fianmi pakhatnak a si. Moses cu a ra lai dingmi hmanthlak, a tak hmanthlak a langhtertu si tiah voi tampi kan chim cang i tuzan zongah nolh ṭhan ka duhmi cu Moses cu a ra lai dingmi pa Jesuh Khrih i a hmanthlak a rak si. A shadow kan timi a thlam a rak si. A thlam a rak si i cucaah cun kannih zumtu hna zong hi Jesuh Khrih he kan i pehtlaih tikah Jesuh Khrih sinin Pathian nih Jesuh Khrih a van kan pek tikah hin kanmah thil ti khawhnak pakhat hmanh um lo i kan i kenmi zong hi kanmah ta a si lo i kan chung i kan pawimi kan chimmi zong hi kanmah ta a si lo ti kha von fianter ka duh. A bikin tahchunhnak atu zan ah ka chimmi hi keimah kotho i ka ṭawnmi a si lo, keimah serchommi thil a si lo, keimah nih ka ruahmi ka ruah sawhsawhmi thil kha si loin Pathian Fapa Jesuh Khrih ka zumh ruangah amah ka zumhnak thawngin Thiang Thlarau nih a ka pekmi a bia kha kaan cheuh vemi hna a si. Cu hmanthlak te cu zumtu kan dihlak kan hmanthlak cu a si. Khoika hmun i kan kal zongah, khoika hmun i kan ṭhut zongah, khoika hmun i kan cawl kan cangh zongah hin kan i kenmi cu kanmah ta a si lo ti hi kan fian a hau. Kan i kenmi cu Zawet Pathian nih a kan kentermi Moses le Aaron a kentermi hna bantukin Fapa Jesuh Khrih hmangin a kan kentermi a thawngṭha hi a si ti kha pakhatnak ah hi nih hin a kan chimhmi a si. Pahnihnak ah cun cu Messiah an kenmi cu zeidah a si? Cu message kennak ding ahcun cu a message an thawng ṭha anmah nih serchommi si lomi anmah lungko tho in a chuakmi a si lo tikah kha thawngṭha chimnak dingah khan Moses hi bawmtu a pek i tuani kan chimmi a upa Aaron kha Moses bawmtu ah a chiah i cucaah cun Moses nih khan holh hak ngai zong an a chim men lai ai kenmi te kha a ruahnak tluk zong in a chim kho lai lo a phuang kho lem lai lo nain a phuang khotu fiangte a chimpiak khotu Aaron a um kha hi zawn ah hin fiang tein Pathian bia nih a kan langh i kannih zong hi zeidah a kan chim duh ti ahcun Jesuh Khrih thawngṭha kan i kenmi te kan kalpi tikah hin a kan bawmtu a um. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna ti. Bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna i bawmtu Thiang Thlarau nih nan chim ding ming zong kha an chimpiak hna lai i nan i kenmi zong kha an fianter hna lai ti kha Pathian bia nih fiang tein a kan chimh. Cucaah cun tuzan ah hin van nawl ṭhan ka duhmi cu Moses caah Aaron biachim piaktu bawmtu a si bantukin kannih Khrihfami caah cun Fapa Jesuh Khrih nih a Thiang Thlarau hi bawmtu ah a kan pek ti hi fiang tein hi Baibal caang nih hi Pathian bia nih a kan fianhmi a kan pekmi te kha van langhter ka duhmi si. Bawipa in sunparnak co ko seh. A sia zei message dah an i put? Moses le Aaron nih khan Pharaoh sinah kenmi an nei, bawmtu zong a nei i Moses nih kha message kha kha thawng kha zeidah a si? Pharaoh sinah Pathian nih a pek duhmi bia kha Moses nih a chimmi bia te kha message a message kha a thawngṭha kha zeidah a si? Cucu hi si. Ka mi cu thlah hna, ka mi cu kalter hna, ka mi cu luatter hna tiah Yahweh Pathian nih a ti ti. Sullam a nei tuk. Moses nih va kal riangmang in amah kotho bantukin amah lungchuak bantukin Pharaoh kha ka mi hi kalpi hna, Israel mi kalpi hna, kei hi Israel bawi ka si, a hlan zongah siangpahrang fa fanu i a cawmmi fapa ka si, hika siangpahrang inn zong a tlong leng balmi ka si, keimah hi hruaitu ka si, keimah hi tiah ti sehlaw amah bia phun in chim sehlaw phundang pi si hnga. Sihmanhsehlaw Moses nih ai fian tukmi cu hi bia hi, hi thawngṭha hi keimah bia si lo, a ka thlahtu Yahweh Pathian bia a si ti kha a chim. Yahweh Pathian bia cu zeidah a si? Ka mi kha thlah hna, ka mi kha kalter hna, ka mi kha luatter hna ti kha a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ka mi hna luatter hna a timi cu hi va kal i va luatter i va chanhchuah i amah sinah Pathian kha thangṭhatnak pek i Pathian kha biak ding kha a chimhmi hna si. Ka mi hna kha luatter hna, kalter hna, thlah hna law keimah kha ka bia hna seh, keimah kha ka thangṭhat hna seh ti. Cu pinah Moses a chimh rih lomi cu zeidah a si? Kammi ram, Abraham le Isaac le Jacob sinah a rak kammi ram ah khan va phan ding kha a timhpiakmi si. Sihmanhsehlaw hi a hram ah hin Pathian nih a chim rih lo. Kha nunnak te kha a message cu a si. Ka mi kha luatter hna, keimah an ka biak khawh nakhnga, keimah an ka thangṭhat khawh nakhnga ti kha a si. Nihin ni tiang zong hi cucu a bia cu a let hlei lo u le nau hna. Cu a bia cu a let hlei lo. Nihin zong ah hin kan i kenmi thawngṭha cu kanmah kan sining le kanmah kan thiamnak, kan fimnak kha si lo. Fapa Jesuh Khrih hmangin kanmah nih kan theihmi Pathian khamhnak thawngṭha kha a rak si. Jesuh Khrih in kan luatnak thawngṭha kha a si. Mi vialte, ka mi vialte hi luat hna seh, ka mi vialte kalter hna seh, ka mi vialte hi thongtlaknak luat hna seh, salcannak in luat hna seh, sual sal in luat hna seh ti hi Pathian nih nihin ni tiangah thleng lo tein a chimmi a si i cucaah cun a fapa Jesuh Khrih kha cu ruahchannak he cun a kan pekmi a si. Johan a ngan 8 33 36 ah cun zei ti? Cucaah Fapa nih aan luatter hna ahcun nan luat taktak lai ti. Hallelujah. Fapa Jesuh Khrih nih a kan luatter ahcun luat a si ko ee ti. Fapa Jesuh Khrih hrimhrim nih a kan luatter ahcun luat taktak timi cu a si ti kha a message cu a si. Cucaah cun Pharaoh sinah an kalpimi thawngṭha, Moses le Aaron bawmtu bawmtu Aaron nih an va chimmi, ka mi cu luatter hna, ka mi cu thlah hna a timi kha nihin tiang zong hi kannih kan message a si. Nihin tiang zong ai thleng lomi Pathian sinin kan hmuhmi a Fapa Jesuh hmangin kan hmuhmi thawngṭha cu a si. Taksa luatter hna, thinlung ah luatter hna, thlarau ah luatter hna timi kha nihin tiang kan thawngṭha cu a si ti kha hi zawn ah hin a hme pakhat nih a kan chimhmi cu a si. A hme pahnihnak i kan hong kal si ahcun a hme pahnihnak cun Faro nih bia a lehmi hna kan hmuh. Pakhatnak a lehmi hna cu Bawipa cu ahodah a si? Bawipa cu ahodah a si? Yahweh Pathian nan ti lengmang mi cu ahodah a si? Ka theih ṭung lo, ka hngalh ṭung lo, ka theih balmi zong si lo, zeihmanh zong ah ka rel lo ti kha Pharaoh nih a leh colhmi hna a si. Kha lio chan ah an tuanbia kan zoh tikah Egypt ram ah cun pathian tampi an rak um. Pathian tampi a biami an si. Le khi thing thing ngan pipi le tlang ngan pipi le tiva ngan pipi le cun cun a phunphun thlapa le nika le arfi an zoh tik zongah kha vialte kha a uktu Pathian tiah Pathian a phunphun a rak biami kha an si i cu lakah Yahweh Pathian tiah an van ti ve tikah khan a rak hngalh bia a rak hngalh cangmi zong si men lai, a hngalh rih lomi zong si men lai. Scholar tampi nih cun a hngal rih lo kho men an ti. Zeicahtiah cun Moses hmanh nih khan a min a hngalh lo caah khan Pharaoh zong nih hin a hngal lai lo. Yahweh Pathian nih kal seh, Bawipa nih kal seh tiah an ti a ti tikah hin Bawipa cu ahodah a si tiah Pharaoh nih a lehmi hna hi a hngalh lo bia taktak zong si men lai. Khika tiva tiva pathian, tlang pathian hrawng, thingkung nganmi pathian hrawnghrang tluk hrawng ah khin a ruah bia zong a si men lai ti kha nihin ah hin a chim a rak kan chimhmi si i nihin tiang zong hi zum lotu hna nih cun van le vawlei sertu kan Pathian hi zei ah an rel hlei lo. Biaknak dang zong nih khin kan Pathian hi zei ah an, le, an rel hlei lo. Thumkomh Pathian a si timi zong hi an lung a fiang lo. Van le vawlei sertu Pathian a si timi zong hi an lung a fiang lo. Mi vialte kan nunnak a tlaitu a si ti zong hi an lung fiang lo. A Fapa Jesuh Khrih in a kan fuhtu Pathian, a Fapa Jesuh Khrih in lam a kan sialpiaktu Pathian a si zong hi an fiang lo taktak. Cucaah cun Bawipa cu dah a si? Van le vawlei sertu Pathian cu hodah a si tiah nihin tiang zong hi zum lotu nih bia an hal lengmangmi cu a si. Cu pinah zeidah Pharaoh nih zeidah a nolh rih ti ahcun cucaah cun zeicahdah a bia cu ka ngaih lai a ti. Solhphelh ṭha ngai phun in a chim. Bawipa cu ka hngal lo, cucaah cun a bia zong hi ngaih a phu lo, ngaih awk zong tlak lo. Ka hngalhmi hna hmanh hi an bia ngaih awk tlak le tlak lo ka thei lo. Cucu ṭha tein ka ruah ta hnga. Sihmanhsehlaw ka theih lomi Bawipa nan timi chinchin cu a bia cu zei ruangah dah ka ngaih lai ti kha chimmi si. Nihin tiang zong ah hin u le nau hna, cucu Satan ram kan tuk lio ah hin, Satan ram he chat tiah kan ṭhio lio ah hin, Jesuh Khrih thisen hmangin kan kal i Thiang Thlarau bawmhnak he kar kan hlan lio ah hin, Satan nih zumlotu hna nun ah a chiah pengmi cu kha si. Bawipa cu zeihme si le, khamhnak cu zeihme si le, zungzal nunnak cu zeihme si le, kan thi lai pei tihin kan loh thai ko lai cu, zeidah a poinak a um? Atu ah Khrihfa mi khi zoh hna u ca, anmah he an zia chia deuh cu, an tuaktan ning zong khi an zia chia deuh cu te, Khrihfa lomi tu hi pei kan zia ṭha deuh cu ti bantuk hlennak pawl vialte kha Satan nih zumlotu hna nun ah hin biatak tein a chiahmi hna a si. Le cu chungah cun Faro nih Moses sinah a chimmi hi a muru ngai a simi cu Zau Pathian cu ka hngal lo. A bia zong ka ngai lai lo, a hngalh hrimhrim in ka hngal lo. Ai hngalhter duh lo, asiloah a nunnak a sining ah khan hngalh duh lonak lungthin hak tul in a um ti kha fiang tein hi zawn ah hin a lang i nihin i kan raltuknak zong ah hin Satan nih a phunphun in lunghahnak a pek hna caah hin zumlotu hna nun ah hin khuaruahhar in Pathian theih duhnak le Pathian hngalh khawhnak le Pathian sin a rami khuaruahhar khamhnak kong kha fak ngai in a kan elmi zong an um tawnnak hi a si. Kannih Laimi dirhmun in cun a um rih. Sihmanhsehlaw cu nakin a fak deuhmi cu biaknak dang lakah a va kalmi hna nih khan fak deuh khun in an ton. Cun cun biaknak si lomi, biaknak si lo si ṭung lomi Tahchunhnak ah American ram i kan chim si ahcun America nih zalonnak, America nih daihnak kan ti lai maw, America nih rumnak kan ti lai maw, America nih Mirang nih cun materialism an ti i thilri chaw le va lei ah hnangamnak, daihnak kha a ummi nih khan kan lungthin kha a kan phih i ti kan lungthin kha a kan phih i cu kan lungthin a kan phihmi vialte cu Pathian zungzal nunnak a neimi Pathian hngalhnak caah a kan phittu a si ti kha hi zawn ah hin a kan chimh duhmi a si. U le nau hna, cucaah cun a hme pahnihnak nih a chimmi cu Moses le Aaron nih an chimmi bia kha Pharaoh nih a lehnak hna. Satan hmangin zumlotu hna nih an kan lehnak, zumlo ti lungthin ah Satan nih a phunphun in hahnak, lunghahnak, hngawng ṭhawnnak a tuahmi vialte hmanthlak kha pahnihnak in a kan chimhmi si. A hme pathumnak tu ahcun Moses le Aaron nih an chimmi hi an rak ngeihmi kong kha an chim. An rak ngeihmi kong kha an chim. Pharaoh nih khan Bawipa cu ka hngal lo, zei ruang dah a bia cu ka ngaih lai, a hngal in ka hngalhmi bal si lo, Bawipa cu hodah a si tiah challenge a tuah hna tikah khan chim awk nei hna hlah sehlaw cu a poi tuk hnga. Sihmanhsehlaw Moses nih ready tein a neihmi cu a rak teh cangmi nun kha a rak si. A teh cangmi nun kha a chim. A sullam cu Yahweh Pathian he an rak i tong cang. A rak i tongmi pa a si. Burbuk chungah mei a kang i burbuk chung i mei kanghnak in Yahweh Pathian he ai tongmi pa a sinak kha keimah cu keimah ka si ko timi Yahweh Pathian he ai tonnak experience kha ai tonnak kha tette khan awk a nei. Cute cu ka uar taktak. Moses kha Faro nih khuaruahhar in bia a van leh i Bawipa cu hodah si ka hngal hrimhrim lo tiah a van ti tikah khan Moses a zeihmanh poi lo olnak cun zeicah a chunglei ah tehmi a rak nei i Yahweh Pathian he keimah cu keimah ka si ko tiah a timi pa Yahweh Pathian he ai tonnak kha a rak chim. Zeiti kha Yahweh Pathian he an i tonnak bia a cahmi kha a chim. Nithum lamkal lawng ah a si lai i ti kha a chimh. Cun kan tuah lo ahcun harnak rai maw asiloah ral maw a tlung lai tiah Bawipa nih a chimhmi te kha a chimh. A nunnak i a ummi, a tehmi, ai kenmi lawng si loin a rak teh cangmi Moses nih a nunnak i a teh cangmi kha hi zawn ah hin fiang tein a chim. Cucu kannih zumtu hna kan nun zong cu si. Hrinṭhannak na neih lo cun Khrih kong cu na chim kho lo. Na chim kho lo ka ti tikah hin a chim cu na chim men ko lai nain a chim cu kan chim men ko lai nain kan chunglei ah tehnak taktak a um lo ahcun a hmual a um bal lo. Keimah nunnak zong in ka teh. Mi tampi nunnak zong ah khin an teh cio. Tette in khanmi zong kan theih hna. Tette khan awk zong kan nei cio. Kan teh hlan le kan teh hnu Pathian bia kan chim khi ai dang tuk u le nau hna. Cucaah cun tehmi te kan neih i Khrih ah hrinṭhannak tehnak te kan neihmi te kan van chimmi hi a biapi tuk. Nai pumh tikah a hrinṭhanmi tehnak a neimi cu tehnak kong an chim tikah khin na rak i lawm tuk lai. Mi pakhat nih bia an ruah i thlarau kong Jesuh Khrih kong an chim tikah khin nai lawm tuk lai. Zeicah cun Jesuh Khrih kha na rak teh ve caah a si. Thiang Thlarau kong an chim tikah khan nai lawm tuk lai. Zeicah ti cun Thiang Thlarau kha na rak teh ve caah a si. Cucu cuai kan thlai hna i pe pe dan in kan tah hna nak a si lo nain Thlarau lei i tehnak na neih ahcun kha an chimmi cungin khan na theih khawh. Tuzan zong ah hin ka han ka chim i thlarau lei tehnak a neimi nih cun a hi thil hi thlarau thil a si tiah na teh khawh lai. Kei zong kai tim cuahmah zong ah hin hi hi ka teh ve. O Moses hmangin Pathian nih hin Faro le Moses hmangin an biaruahnak in Exodus a ngan panga chungin hin kei zong hi a ka cawnpiak hi teh tiah ka teh lengmang ve. Cahcun thlarau hmangin hi thil hi mizapi sin zongah chim a ka fial ko hi teh ti tiangin ka thinlung ah hin a chuak i a ka tehter. Tuzan zong ah hin na ngaih tikah hin Pathian bia a si ti sawhsawh si loin thlarau lei tehnak te na neih ahcun na rak teh ko lai. Moses zong i ruat cungcang loin ahodah Bawipa cu si tiah Faro nih a van hal tikah khan zaangdam tein a chim. An i tonnak kong a chimh. An kal a herhnak kong nithum lamkal an kal a herhnak kong a chimh. Cuti na kan kalter lo ahcun rai a tlung lai, ral zong a tlung lai ti kha Faro sinah a chim. Cute cu nihin ah hin kan nunnak a kan cawmtu siseh ti hi ka duhmi si. Hi ah hin a kan cawnpiak rihmi cu zeidah a si? Yahweh Pathian, Pathian nih ka mi kha thlah hna, kalter hna a timi a sullam cu keimah kha zalong tein an ka biak nakhnga, keimah sinah thangṭhatnak kha zalong tein an ka pek nakhnga ti kha Yahweh Pathian nih ai timhmi a si. Hrinṭhanmi Jesuh Khrih hmangin sinṭhanmi a ngahmi, hrinṭhanmi hna, Khrihfami hna, a takmi hna, a lianngan bikmi cu Pathian na biak i thangṭhatnak na pek kha a si. Pathian kan biak kan timi hi a lam tam tuk um. Hmanhsehlaw tuzan ahcun Pathian biak ti lawng chim ko ning. Pathian biak zalong tein na biak khawhnak ding le thangṭhatnak na pek khawh ding kha Bawipa nih hin aan duh piak bikmi a si ti kha hi zawn ah hin fiang tein a lang. Bible chungah nithum timi hi tampi um. Scholar pawl nih kan chim ning ahcun voi 400 le voi 60 le voi 7 kan hmuh an ti. Nithum, nithum timi hi. Zeidah a chim duh tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nithum le zan thum ṭhan chungah vui si lai i vailam ah an thah i an vui i a thawh ṭhannak ding hmanthlak lawng te kha a rak si. Jonah zong Jonah ngapi chung i nithum le zan thum a ummi te hna zong Bawipa nih khuaruahhar bik ah a chiahmi te hna kha a van lak ṭhan lengmang mi hna kha kha bantukin khan nithum timi hi sullam a nei. Bawipa kan biak tikah Jesuh Khrih a thihnak le an vuinak le a thawhṭhannak khuaruahhar in kan nunnak ah ai hrawm zia kha a kan langhter duhnak si. Tipil kan in tikah khakha kan chim tawn. Tipil in a sullam cu Jesuh Khrih thihnak ah kan thi ve, an vuinak ah kan vui ve, kan i vui ve, a thawhṭhannak ah kan tho ṭhan ve ti hmelchunhnak a si ti kha kan chim tawn i cucu Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu a si. Nithum lamkal ah Yahweh Pathian nih hong ka bia hna seh, hong ka thangṭhat hna seh a ti timi cu Jesuh Khrih hmangin a thihnak le a thawhṭhannak le a vuinak le a thawhṭhannak vialte hmangin Bawipa thangṭhatnak kan pek lengmang dingmi kha hi zawn ah hin a kan chimhmi a si. Palinak ah cun palinak ah Faro nih bia a leh hna. Biafak taktak in a leh hna. Zeitindah a leh? Sal hna a ti cu. Sal hna a ti. Sal hna timi cu aho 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 miphun bia zong ah hin khuaruahhar si ko lai. Neknak lakah a sang bikmi neknak, nehsawhnak, thlanglamhnak, salpa, salnu, anang salpa, anang salnu tiah tiah cun zeihmanh san a tlai lomi, zeihmanh ṭhathnemnak a nei lomi, a ṭhu ti si le ṭhut, dir ti le dir, va thi ti hmanh ah a thi dingmi dirhmun kha a si. A hlan kan pipu chan an kan chimh. A hlan bawi pawl an thih tikah cun an sal le zong kha phum chih an si timi an rak kan chimh tawn. A hmaan zong a hmaanmi a si tiah an chimmi tampi kan theih. A sullam cu sal zeihmanh an rak si lo ning le sal zeihmanh khi thilri thilri sawhsawh ah thilri sawhsawh he ai tlukmi kan sinak kha fiang tein a chim i Faro nih Moses le Aaron a timi hna cu sal hna tiah a ti tikah hin zeihmanh ah a rel hna lo ti kha hi zawn ah a lang. Pathian bia kan nunpinak Jesuh Khrih hnu kan zulhnak ah hin aw u le nau hna nehsawh thlanglamhnak hi kan ton dingmi hi Bawipa nih a kan chimh chungmi si. Jesuh Khrih hnu na zulh tikah hin pangpar phahmi lam a si lo ti hi a kan chimh zungzal. Kut ka bi chungah lut u a kan ti zungzal. Thlichia le tilet a hrang lai tiah a kan ti zungzal. Johan ngan 15 18 ah cun zei ti vulei nih an huat hna cun keimah a rak ka huat hmasa ti kha philh hlah u a ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Vulei nih an huat hna cun ti, vulei nih an nek hna cun, vulei nih sal hna tiah an ti hna i nehsawh thlanglam i an um hna cun keimah a rak ka ti hmasat kha philh hlah u ti kha fiang tein a chim. Faro nih pahnihnak a chimmi hna cu sal hna dai tein um ko u a ti. Dai tein um ko u. Nanmah holh len hau lo. Nanmah cawlcangh len zong hau lo. Keimah thu a si, keimah nawl a si. Dai tein um u. Nanmah sal hna cawlcangh lengmang hau lo. Nannih cu ka sal nan si caah ṭhu kan ti hna le nan ṭhu lai, rian ṭuan kan ti hna nan ṭuan lai, rian kan fialmi hna nan ṭuan lai cu lawnglawng a si ti kha a chimhmi a si. Hi zong hi kannih zumtu hna caah hin cawnpiaknak ṭha taktak ralrin a kan petu a si. Satan nih a kan duh bikmi cu Jesuh Khrih zultu pawl hi dai tein um hna seh ti hi dawh a si cu. Dai tein um peng hna seh ti kha si. Sual zong hi sual ah rel hna hlah seh ti a si. Ṭhatlonak zong hi hmuhter i hmuhter hna hlah seh ti a si. Thil ṭha tuah zong hi Dai tein ngamh hna hlah seh ti si. Nang te hna thla na cam hi zeihmanh si lo. Nang te hna nai tel hi zeihmanh si lo. Nang cu mi zei thlen na si le cu ahcun na vai tel ve tiah timi kha Satan nih zumtu hna a kan ti pengmi le dai tein cu ahcun um usih ti kha a kan duhpiakmi a si. Maka ngan pahra 40 kan rel si ahcun mitcaw Bartimu kong kan hmuh. Mitcaw Bartimu cu a mit a caw i Jericho khuami a si. Bawi Jesuh Khrih a rat tikah khan Nazareth Jesuh midamter khotu pa a ra ti theih tikah khan a au ve. David fapa hong ka zaangfah ko. Nazareth Jesuh Pathian fapa hong ka zaangfah ko. Mitcaw ka si, damter ka duh, dam ka duh timi kha a au. Sihmanhsehlaw a pawngkam nih an timi hmasat cu hna chet hlah, dai tein um ko. Nang au te hna hi zeihmanh a si lai lo, an thei lai lo ti kha si. Sihmanhsehlaw Bartimu uar umnak cu zeidah a si? Thang chinchin in a au e ti. Hallelujah. Thang chinchin in Jesuh min kha a au e a ti. Ulanau hna nihin ah hin zumtu hna hi dai tein um khawh kan si lo dakaw. Ka chim ve hra ṭheo. Kan Kawlram sining hna hin dai tein na um ahcun aw a poi taktak lai hi. Tulio kan Kawlram kan Lairam thil sining ah hin zumtu nangmah le keimah daite kan um ahcun a poi taktak lai hi. Thil ṭhalo a do cuahmah mi hna kan dirkamh hna lo ahcun a poi taktak lai hi. Thil ṭha tuah awk a si ko ti kan hngalh bu i kan tuah lo ahcun a poi taktak lai hi. Kan Khrihfabu i kan chim ahcun CDM ca zong ah hehchat tiah minung pakhat ah zakhat te thawh ding kan ti. Rak i zoh hmanh atu tiang ah a tho rih lomi hna na um ahcun aw ningzah awk ngai a si. Zei bantuk a si zongah zeicah kan ram le kan miphun luatnak thil ṭhalo an dohnak ah pei tlawmpal tein kan i telmi si ko cu. Thonghra tho te hna sehlaw kan i harh tuk ṭung lai. Thongkhat tho te hna sehlaw kan i harh tuk ṭung lai. Zakhat te kan ti khawh tawk te tho si kan timi si kha. Zeitluk mi sifak zong nih hika phanmi zakhat te kan thawh khawh lai tiah kan ti kha. Cu bantukin cun atu zan i pumhnak a kan hrawngmi vialte u le nau hna, nihin ah hin dai tein um caan a si lo. Satan nih cun dai tein um ko, nang te hna cawlcang cu, nang te hna biachim cu, nangmah te hna i tel cu zeihmanh si lai lo tiah a kan ti men lai nain a si lo. Kannih Jesuh a zumtu hna cu taksa ram, thinlung ram, thlarau ram ah dai tein a um kho ding kan si lo ti kha hi Pathian bia nih hin a kan cawnpiakmi si. Hebrew mi hna, Israel mi hna kha dai tein um hna seh law ka nawl hi ngai peng hna seh, ṭhu ka ti zong le ṭhu hna seh, dir ka ti zong le dir hna seh, rian ka ka fial hna zong le an ka fial ning tuah hna seh ti kha pei Pharaoh nih a duhmi si cu. Nihin ah Satan nih an duhmi cu kha te kha si ve. Nihin ah Satan hmangin Satan nih a hman i thil ṭhalo he chat tiah a tuahtu hna dirhmun zong nih an in duhpiakmi cu an thil ṭhalo kha huh i cu thil ṭhalo chungin cun hehchat tiah dai tein a ṭha lo ti zong va chim duh lem loin an rianṭuannak zongah na va bawmh hna lo zongah dai tein a ummi hrimhrim kha a poi taktakmi a si. American ram zongah a si ko, kan Khrihfabu zongah a si ko, kan innchungkhar zongah a si ko lai. Nangmah pumpak i dai tein na um ruangah na innchungkhar a rawh ahcun, na fale an rawh ahcun, na nupi rawh ahcun, na va rawh ahcun, na Khrihfabu nangmah dai tein na um ruangah a rawh ahcun, nangmah nai tel ruangah thil pakhat khat a cang kho dingmi kha nangmah dai tein na um ruangah a rawh ahcun a poi tuk lai u le nau hna. Pharaoh nih a duhpiakmi hna cu kha si. Satan nih a kan duhpiakmi cu dai tein um ti kha si. Kan dai kho lai lo. Jesuh Khrih zummi hna zeitik hmanh ah thil ṭhalo na hmuh tikah na dai kho lo. Sual na hmuh tikah na dai kho lo. Cucu nihin ah hin a hme pali chungah a kan cawnpiakmi si. Panga chungah a kan cawnpiakmi cu hi si. Pharaoh nih khuakhannak dang a neih. Hebrew mi hna a zoh hna tikah Israel mi hna a zoh hna tikah Egypt ram kha an tuanbia zoh tikah kha lio ah khan chaklei le thlanglei in an i ṭhen. Thlanglei group pawl hi Egypt mi nih an rak uk pengmi si. Nikhat zongah ka chim cang kha. Chaklei pennak tu cu Hyksos timi nih an rak ut i Hyksos timi chan ah hin Jacob le a fale zong kha an rak kal ti hi tuanbia kan hmuhmi si. Sihmanhsehlaw Hyksos uknak kha thlanglei i a ukmi Egypt pawl nih an van tei ṭhan tikah cu thil cu siangpahrang thar Joseph a hngal lomi tiah kan rak, kan rak hmuhmi Bible chung kan hmuhmi kha a rak si. Kha tikah khaka hrawng i Hyksos uk lio ah a rak ummi Hebrew pawl Israel pawl kha an rak ṭhang tuk i Moses chuahka hrawng zongah khan pa paohpaoh cu thah ding ti bantukin a phunphun in an rak planning an suai nain an suai kho hlei lo. Cucaah cun an karh chin lengmang an karh chin lengmang i hika Exodus chan a phanh zongah hin Egypt siangpahrang nih a zoh tikah hika chaklei pennak ah hin kanmah Egypt mi nakin Israel mi pei an tam deuh hi ti kha fiang tein a hmuhmi si. Le cu tikah cun an karh cuahmah i a ti. An thazaang tu hi ka hman lai ti kha planning a suaimi si. Zeitindah a tuah hna? Sal ah a tlaih hna, saltang ah a chiah hna, thong ah a thlak hna, rianhrang a ṭuanter hna, a ṭem chih hna. Cucu Faro nih Israel mi hna cungah a tuahmi a si. Sihmanhsehlaw Moses le Pathian, Pathian nih Moses hmangin timhnak a neihmi kha huamsam tete in a van hmuhter. Hi zawn ah hin kannih Khrihfami kan nunnak zongah kan i lak khawh dingmi thil tampi um lakah pakhat te van chim ka duh. Satan nih hin mui lakah um peng hna seh, thong ah tla peng hna seh ti hi a kan duh. A mi kan tlawm zongah kan tam zongah a mi kan tlawm zongah kan tam zongah Satan nih hin thong ah tla peng hna seh, amah sal ah khin tang peng hna seh ti hi a kan duhmi si. Hrin ṭhan ka si cang a timi hmanh khi aw a phunphun in dawhawh tukforhnak an tuah khi a kan tuah khi. Tunai kan chimmi bantuk kha hrin ṭhanmi ko kha dai tein um hna seh, zei bantuk an ton zong ah dai tein um hna seh ti bantukin thongthlaknak, ṭemchihnak, saltannak program kha Satan nih hin a kan pek zungzal ti zong kha hi a hme panga chungah hin kan hmuhmi si. A hme paruk in 21 ah 21 karlak hi voikhat chim ah ka chim lai i a hme paruk in 21 chungah hin Pharaoh nih order a chuah i cu order a chuahmi cu Moses le Aaron cungah a khinhnak hna kong khi si. Zei order dah a chuah ti ahcun Israel mi saltangmi hna, hremmi hna, sali tlaihmi hna nih khan rianhrang an ṭuanter hna i kha rianhrang an ṭuanmi cu tlakrawh ser kha si. Tlakrawh ser kha si, kha tlakrawh tlak le cun cun capawl kha si. An ni lio ahcun mei khangh khi si loin ni a linh ca ni lin ah khan pho a si. Capawl le tlak kha cawh i cu i pho kha a si. Sihmanhsehlaw cu hlan ah cun capawl kha an pek hna. An pek hna i an pawngte an chiahpiak hna i cu capawl le tlak cu hehchat tiah ser a si i a rak i ning deuh. Sihmanhsehlaw Moses le Aaron nih Pharaoh an va ton hnu ahcun Pharaoh nih planning thar a chuahmi cu hi si. Capawl kha pe ti hna hlah u ti. Capawl zong kha a kenkip ah va kawl hna sehlaw, a kenkip ah va kawl hna sehlaw, an hmuhnak kip paoh in van i ratpi hna sehlaw, an hmun bak ah khan ṭuan hna seh a ti. Asinain a ti, capawl kan pek lio hna i an chuah ning tluk tein khan an chuah ṭhiam lai ti. A sullam cu capawl an pek lio hna ah nikhat ah 100 nan chuah lai an ti ahcun atu order thar ahcun capawl kha mah tein vai kawl i vai hechet tiah va, va lak hnu ah an van tuah lai i 100 ṭhiamṭhiam chuah ding kha Pharaoh nih khan a tuahmi a si. Cu tikah he Israel hruaitu hna khaka i sal rianṭuannak zongah khan rianṭuantu hruaitu kha anmah Israel mi zong tampi an pek hna i mu. Kha tampi an pekmi hna kha Pharaoh sinah an va kal i zei ruangah dah Bawipa hi tluk in hin na kan tuahpiak, hi tluk in order a harmi a fakmi hin na chuah? Zeicahtiah cun tlak kan ser i capawl ning kan pek bu ah pei hi vial kan chuah khawh cu, atu cu kanmah tein capawl capawl van i kawl i cu tikah cun a har tuk cang cu teh tiah an ti. Faro nih a timi cu Moses le Aaron kha a sawhpiak hna. Mi thathu hna sal bantuk dirhmun a dirmi khi hna nih khin dawhaw cutin cun bia an chim le cucaah cun hi thil hi nan cungah a tlun cu keimah ruangah si lo cu anmah nih khin daw an van tluntermi si cu tiah Moses le Aaron kha a puhmi hna a si. Nihin ah hin Pathian fale hna hi ule nau hna Jesuh Khrih in nunnak a neimi nangmah le keimah hi Satan nih hin puh lo le puh lo hi a kan puh peng cu. Cun puh ding ah khin ready te a si peng cu. Zei bantuk thil tlun zong ah khin hehchat tiah a phunphun in puhnak kha a tuah cu. Pakhat le pakhat i rem hna hlah seh a ti cu. Vawleicung Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah kan i ṭhen ning hi khuaruahhar a si. Catholic sin zong in Protestant kan i ṭhen, Protestant zong in Protestant zong ah a phunphun in kan i ṭhen. Hi vialte ṭhennak hi a um. Nihin tiang zong hi ai ṭhen rih. Mirang zong an i ṭhen, minak zong an i ṭhen, misen zong kan i ṭhen, Chin zong kan i ṭhen. Laimi zong kan i ṭhen dih. Holh khat te zong hi kan i ṭhen. Khuakhat zong hi kan i ṭhen dih. Khuatelei tiang zong ah khin bu li bu nga kan um. Khi ṭhennak vialte a hram hi Satan a si. Cucu kan fian bak hau. Anmih ruangah amah ruangah tiah kan ti lengmang lai nain khikhi Satan nih hmanmi hna a si. Satan nih a var kan hman tawnmi a si. Cucaah cun Moses le Aaron sinah Pharaoh nih a puhmi hna hi Satan tactic cu a si ko. Nihin tiang zong hi kan puh peng ko. Nihin tiang zong hi. Cucaah cun Khrihfa upa le pastor hna i dawt a herhnak cu kha ruang khan si. Pastor le pastor hna i dawt a herhnak cu kha ruang khan si. Evangelist le pastor hna kan i dawt a herhnak cu kha ruang khan si cu. Zumtu hna pakhat le pakhat kan i dawt a herhnak cu kha ruang khan si cu le nau hna. Nangmah zong nih na chim le na tuah khawh ṭung lo an ti lai. Si, ka chim le ka tuah khawh lomi tampi nain tuah khawh dingah Thiang Thlarau bawmhnak ka sawm i kai zuam peng ve. Tutan i kan ram buainak ah hin pastor hna hmunkhat ah kan dir ṭi maw ti hi a ka ruahter ngai peng. Evangelist hna hmunkhat ah nan dir maw ti hi a ka ruahter ngai peng. Kan tuu hna an hrum an ai lio ah hin pastor hna nih kan zuan hnawh hna maw siloah kan zamtak hna maw ti hi a ka ruahter ngai te u la nau hna. Zei bantuk dirhmun zongah hin pastor pakhat le pakhat kan i dirkam i thla kan i campiak i evangelist pakhat le pakhat thla kan i campiak i kan i dirkam i thazaang kan pek i cunglei ṭhawnnak kan i hrawmpiakmi kha a biapi tuk ti kha Bawipa min in sawm kan duhmi hna. Nan teh ciami nan tuah cuahmah ciami ciomi kha fek chin lengmang in tuah usih ti kha sawm kan duh hna. Zeicahtiah cun Satan nih a phunphun in hneksaknak a kan tuah lio a si. Kan ram le kan miphun dirhmun in hneksaknak a kan tuah lio a si. Khrihfabu, Khrihfabu, Khrihfabu in hneksaknak a kan tuah lio a si. Pumpak in Pathian rianṭuantu hna hneksaknak a kan tuah lio a si. Hina hin innchungkhar innchungkhar in hneksaknak a kan tuah lio a si. Zumtu dihlak zong hi hneksaknak tukforhnak a kan tuah lio a si. Hi lio caan ah hin maw hnulei ah pil lai ci, hi lio caan ah hin maw a ping a pang sawh lai ci, nangmah tu kha i hmu law Bawipa sin tu ai ap law midang tu kha kutdong in sawh si loin nangmah tu kha Bawipa sinah rak i ap ve law cuti tein cun Satan i tukforhnak le hneksaknak hi kan tei hrimhrim lai ti hi hi zawn ah a kan cawnpiakmi si. A donghnak ah Moses hi a hme 22 le 23 ah Moses thlacamnak kan hmuh. Zeidah a si? Kha vialte a cung i a tlungmi um tikah khan tlawmpal te hnulei ah a pil rua ti kha a ka hmuhter ngai. A chimmi cu pakhatnak ah a phunzainak le a lungdernak kha a chim. Pahnihnak ah amah le amah zong kha ai mawhchiat, mi santlai lo, kei te hna santlai lo ka ti lengmang mi cu hi dawh si khe cu hi dawh si khe cu tiah a timi kha a langhter i Zawit Pathian zong kha ziahme Zawit Pathian Bawipa keimah cu na ka thlah tiah a tinak kha kan hmuh. A tuarmi vialte kha kha dirhmun tein khan a langhter. Sihmanhsehlaw Bawipa i a planning kha kha pin lei ah a um ti kha a tuanbia kan zoh tiah kan hmuh i hi tiang dirhmun ah hin Moses hi hnulei pil deuh in thla a cam rua ti kha a ka hmuhter. Sihmanhsehlaw ka mi cu thlah hna tiah Bawipa nih message a pek i a phurtu kha message a chimtu pa a dirhmun kha Bawipa lei in a lung a dong lo. Minung kan lung a donghnak, minung kan lung a dertawnnak pin lei ah khin Bawipa timhnak le Bawipa i umpinak le Bawipa i lamhruainak um zungzal ti kha hi zawn ah hin fiang tein a lang. Moses a lung a dong pah. A mi hna zong nih khan bia an van cah cu an chimmi kha a fak ngai cu aw. Moses sin an chimmi cu na tuahmi hi Bawipa nih hmu seh. Faro le a hawi pawl na kan huatter an ti cu. Kanmah thahnak ah an kut ah vainam na pek hna an ti cu. Moses an ti ning kha fak ngaingai. Cucaah cun Moses kha a lungder ve i a donghnak i kha thla cammi kha si. Sihmanhsehlaw ka mi cu luatter hna, ka mi cu thlah hna, ka mi cu kalter hna tiah a timi pa message kha a tlau lo. A titu pa zau i Pathian zong kha timhnak tampi a nei rih ti kha fiang tein a lang. U le nau hna, nihin ah hin kan ram le kan miphun in kan tuak si ahcun lungdongh lei hna ai lami zong kan um kho men. A har tuk e timi zong kan um kho men, tuar a har tuk a timi zong kan um kho men. Thisen a luan tikah hin kan celh cio lo. Kei zong ka celh ve lo. A celh lomi tampi nan um lai ti hi a fiang. Thilin tikah hin kan duh ning paoh in siseh law tiah kan saduhthah zong kha a phunphun a chuak tawn. U le nau hna, kan ram le kan miphun lawng ah si lo. Kan Khrihfabu cio zong ah si, kan community zong ah si, kan innchungkhar zong ah si, nu le va karlak zong ah si, innchungkhar fale karlak zong ah si, nangmah pumpak keimah pumpak nun zong ah si. Tuar a har ko e, theih a har ko e, hngalh a har ko e, tiah kan ti caan hi a um hrimhrim. Sihmanhsehlaw le nau na khi lio zong ah khin ka mi cu thlah hna tiah a titu pa bia hi keimah cu lam le biatak le nunnak ka si tiah a titu pa bia hi retheimi le phurritmi vialte ka sinah ra u tiah a titu pa bia hi ai thleng hlei lo. A ṭha deuhmi timhpiaknak tu a kan nei. Hallelujah. A ṭha deuhmi, a tling deuhmi, a ṭhawng deuhmi teinak a neih ciami kha hrawm a kan timhtu hi a rak si. Cucaah cun na pumpak ah siseh, na chungkhar ah siseh, na bu ah siseh, na, na miphun le na ram ah siseh, atu kan Kawlram dirhmun zong ah hin siseh, Bawipa nih a kan kaltak lo u le nau hna, Bawipa timhmi tu um lai i Bawipa timhmi tu hi a donghnak bek ngeitu a si lai i cu a ngeihmi cu zeidah a si? Teinak kan hrawm hna ti hi si zungzal ko lai. Kan hnulei kum thong hnih lio in teinak a kan hrawm cang i nihin zong ah ai let hlei lo. Nihin zong an teinak a kan hrawm lai i nikhat khat cu zungzal in a hmunmi teinak chungah kan lut te lai ti hi nihin i thawngṭha a kan pekmi cu a si. Cucu tuzan kan thawngṭha a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thlacam hna usih. Hallelujah, kan Pathian a kan dawtu, teinak kan hrawm zungzaltu, ka mi cu thlah hna, ka mi cu luatter hna, ka mi cu kal hna seh, keimah hong ka bia hna seh law keimah ka thangṭhat hna seh tiah na timi bia a fehtertu pa na sinak kha minung kan ruahnak lengah, minung kan lungdongh tawnnak pinlei ah van le vulei tluk i ruahnak ai thlaumi dirhmun a kan hmuhsak tawntu kan Pathian nangmah hrimhrim nih tuzan zong ah na kan umpi caah kan i lawm. Tuzan zong ah hin nangmah nih bia na chim caah kai lawm. Kei ka ca zong ah hin sullam na neihter. Ka innchungkhar le ka Khrihfabu ca zong ah sullam na neihter. Kan miphun le kan ram ca zong ah sullam na neihter. Kan Pathian nangmah hrimhrim teitu na sinak, zeizong te uktu na sinak, maw kan Pathian sual cu sual ah tuak i a hmu i ṭhatlonak cu ṭhatlonak a si tiah fiang tein a hngal i thil ṭha tuahnak ah a ral ṭha zungzaltu kan Pathian nangmah i na kan umpinak kha Thiang Thlarau in kan fianter zungzal ko. Ngaihchiami hna phuraritmi hna kan ram ca zongah thla kan cam i uknak ṭhalo nih khuaruahhar in a kan den lio ah hin nangmah nih na kan kaltak lo ti zong hi kan hmuh caah na min thangṭhat si ko seh. Hi thisen a luangmi vialte le fahnak tuarnak hrum-ainak vialte hi a lak si hrimhrim lai lo ti zong hi nangmah na bia nih an kan kam caah na min thangṭhat si ko seh. Kan Khrihfabu ah siseh, kan miphun ah siseh, hika American ram ah siseh, kan innchungkhar cio siseh, nangmah timhnak le nangmah i khuaruahhar Pathian na sinak cu a thar in langhter ko. Satan nih a phunphun in Pharaoh bantukin ṭemnak, ṭawnnak, saltannak ding program a suai peng. Sihmanhsehlaw teitu nangmah na um caah na min thangṭhat si ko seh. Teitu nangmah na um cang caah kan hna a ngam. Teitu nangmah na um caah hin kan tha a tho peng ko. Teitu nangmah na um caah hin kan ruahchannak a dong bal lo. Cucu tuzaan i ka lawmhnak kan chim duhmi a si. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Kan sualnak kan palhnak kan ngaithiam. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Kan i lawm tuk.